Selamünaleyküm, hayırlı günler. Mardinli Yunus kardeşim geldi, ateş çukurunu aldı, kaliteyi gördü. Beğendin mi? Abi 10 numara, özellikle ve özellikle senin ilgi ve alakandan dolayı çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çok ilgili ve çok alakalı. Allah razı olsun. Tek tek hepsini anlattı. Duydunuz, anlatmaya gerek yok. Sobacı Kerim her yerde, cumartesi, pazar, herkesi mağazama bekliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Cuma günü Cuma'dan sonra. Aynen. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet.